Ih ndorm nyei Ging-Sou, Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem 1796 minc. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aah, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux cuotv Tin-Hungh horpc hnyouv nyei za'eix. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hopv caux hiaang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien-mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv. Buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc, oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo laih hopv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux bun mbuo zaah ganh nyei lingh wuonh ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Meih nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo, yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zaah mangc gaax yie mbuo nyei lingh wuonh, zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, oix zuqc goux longx yie mbuo nyei lingh wuonh, bun haih hlo, haih henv, haih wangc siangx yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo maaih qangx ih ndorm, Zaangc Diex. Mv gunv maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc zoux yiem ninh mbuo nyei maengc, mv baac ih ndorm lengc jeiv nyei ninh mbuo ginv nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv gunv gorngv a'hnoi ninh mbuo buangh zuqc nyei sic haaix nyungc fai, mv baac ih hnoi, Zaangc Diex, mv norm ziangh hoc lengc jeiv nyei, Ziouv ganh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei waac, liuz haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux, mv dungx nduov ganh laaic duqv haiz liuz gaux aqv, mv baac oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx fai mv sienx biux mengh yiem yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo ei jienv zoux fai mv ei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm dorh nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, haih porv duqv Ziouv nyei waac mengh baeqc, haih bun Ziouv nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv. Mv daan gorngv bieqc hnyouv hnangv, dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, aengx dorh mingh njaaux taux ganh laanh mienh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei mienh. Weic zuqc naaiv se ceix Ziouv nyei sai-gorx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux zaah ganh nyei lingh wuonh nyei hoc-dauh, mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei ganh nyei sin. Yie dorh sin daaih beiv taux lingh wuonh nyei jauv hnangv nor. Mbuo laanh laanh mienh mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin, mbuo hiuv duqv naaic. Mbuo oix zuqc nyanc lai-hnaangx yungz mbuo nyei sin. Mbuo oix zuqc zuqv lui-houx buang mbuo nyei sin. Mbuo yaac oix zuqc sorngx qaqv. Sorngx qaqv oc, hnoi-hnoi tengx mbuo nyei sin haih wangc siangx. Mv daan hnangv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoqc zoqc mbuo yietc hnyangx yietc nzunc, maaih deix nor mingh camv nyei, mv baac yietc hnyangx naaic zoqc zoqc yietc nzunc, mbuo oix zuqc mingh bun ndie-sai zaah mangc gaax mbuo nyei sin se wangc siangx fai mv wangc siangx. Mangc gaax mbuo nyei sin oc, maaih haaix nyungc siang cuotv daaih yiem mbuo nyei sin gu'nyuoz naaiv, mbuo nyei nziaamv se hnangv nor, maaih haaix nyungc gu'nyuoz hnyouv naaic, maaih haaix nyungc ziangh fai maaih haaix nor. Mangc gaax mbuo nyei sin oc, mv daan gorngv maaih haaix nyungc siang fai maaih haaix nyungc yienc nyei fai, ih hnyangx meih tauv qiex haiz gauh nyungc deix fai, gauh kuonx deix fai, gauh hnangv nor fai. Meih wangc siangx ndie-sai hnangv nor zaah taux naaic gaax meih nyei buonv-sin hnangv nor. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv mbuo zuqc mangc mbuo nyei buonv-sin, mbuo zuqc goux buonv-sin hnangv nor, mbuo zuqc yungz mbuo nyei buonv-sin, mbuo zuqc goux mbuo buonv-sin hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc goux mbuo ganh nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi haih wangc siangx. Mv daan gorngv hnoi-hnoi oc, norm-norm ziangh hoc zanc-zanc haih wangc siangx. Mbuo buatc nyei oc, naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv yiem mbuo nyei domh ziuh deic-bung ih zanc, yiem domh ziuh deic-bung mv baac maaih mienh ngorc hnaangx. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix ngorc hnaangx weic zuqc ninh mbuo ganh maiv maaih nyanc, ninh mbuo maiv maaih gaux nyanc. Mv baac ih hnoi yie bun mbuo mangc taux i nyungc i nzangc mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo ngorc hnaangx weic zuqc ninh mbuo maaih baengc, maaih m'nqorngv-famv nyei baengc. Maaih nyungc baav ninh mbuo ngorc hnaangx weic zuqc ninh mbuo baac baac ginv maiv oix nyanc. Ninh mbuo ngorc ninh mbuo ganh sin. Mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc nyei, ninh mbuo buatc ziex dauh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaic gorx mv maaih, mv baac ninh mbuo mv nyanc. Haaix nyungc buatc haaix nyungc ninh mbuo gamh nziex maiv nyanc weic zuqc ninh mbuo maaih m'nqorngv-famv baengc liuz ninh mbuo mv nyanc hnaangx. Aengx maaih nyungc mienh aengx butv nyungc m'nqorngv-famv baengc. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo nyanc deix mv nyanc deix. Ninh mbuo nyanc nyei oc, ninh mbuo mv maaih buonc yungz ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yietv nyanc njiec ninh mbuo sin mingh oc. Ninh mbuo nyanc njiec sin mingh, ninh mbuo ziouc naaic lov guangc mi'aqv. Ninh mbuo gorngv yiem ninh mbuo m'nqorngv-famv ninh mbuo maaih baengc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic junc, ninh mbuo mv nzueic, yietv nyanc njiec nor ninh mbuo lov guangc mingh. Fai ninh mbuo nyanc jienv ndie yietv nyanc njiec ninh mbuo bungx guangc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi sin deix nyanc nyei ga'naaiv naaic mv duqv yiem gu'nyuoz sin morc yiem ninh mbuo sin liuz mv haih yungz ninh mbuo sin, wuov nzunc ninh mbuo jaic. Mbuo buatc nyei oc, cuotv ziex nzunc cuotv TV mbuo buatc maaih ziex dauh maaih nyungc baengc ninh mbuo korng jaic nyei, la'saengx mbungv buangv nzengc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic mv oix nyanc ga'naaiv, ninh mbuo naaic ninh mbuo gamh nziex ga'naaiv mv nyanc. Mbuo nyanc maaih deix nyanc deix mv nyanc deix oc. Mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo ngorc mbuo nyei lingh wuonh, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo mv yungz mbuo nyei lingh wuonh, mv nyanc ga'naaiv yungz mbuo lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo duqv nyanc, mv baac mv yungz ninh mbuo. Maaih camv nyei oc, hnangv deix mienh nor ninh duqv nyanc nyei, mv baac nyanc liuz ninh mbuo lov cuotv mi'aqv, nyanc liuz ninh mbuo mv bungx njiec mi'aqv. Ninh mbuo mv haih yungz ninh mbuo. Weic naaiv Ging-Sou yiem wuov Ko^lin^to Sou ninh gorngv, yietc zungv duqv nyanc Singx Lingh nyei nyanc nyei lai-hnaangx, nyanc hopv. Ninh mbuo duqv hopv Singx Lingh nyei wuom, weic zuqc ninh mbuo hopv ganh nyei wuom oc. Mv daan hnangv ninh gorngv wuov norm lengc jeiv nyei la'bieiv liouc cuotv nyei wuom. Ging-Sou ninh gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh uix ninh mbuo, duqv Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom uix ninh mbuo, mv baac nyanc baac mv tengx duqv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo mv uix mbuo nyei sin, mbuo nyei sin mbuo mv duqv nyanc ga'naaiv. Mbuo nyanc liuz mbuo lov cuotv mingh, mbuo nyei sin ziouc mau jienv njiec. Se gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, se gorngv mbuo mv caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux doqc ninh nyei waac, dorh ninh nyei waac daaih ziu yiez fei fangv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc lingh wuonh mv baac mau jienv njiec. Weic naaiv Ging-Sou yiem naaiv Yaagorpc Sou ih ndorm mbuo doqc ninh gorngv oc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 22 yiemc ninh gorngv oc, heuc mbuo maiv dungx nduov ganh. Laaic duqv oc, haiz liuz doz hnangv ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, se gorngv mbuo muangx doz, mbuo hnoi-hnoi muangx duqv, zanc-zanc muangx duqv, norm-norm ziangh hoc mbuo bungx cuotv haiz nyei. Maaih mienh haiz gorx za'naaic haiz jiex gu'nguaaic mi'aqv, za'naaic mv hiuv duqv, mv jienv bun mbuo mi'aqv. Mv baac ih hnoi yie bun mbuo dorh i nyungc, dorh i nyungc baamh gen nyei mienh nyei nqorngv-famv nyei baengc daaih bun mbuo mangc taux, beiv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Da'yietv nyungc oc, yie gorngv taux lingh wuonh ngorc hnaangx, spiritually anorexic. Janx nyei waac heuc oc, anorexia. Maaih eix leiz gorngv ganh baac baac ngorc ganh nyei sin, maiv bun nyanc ga'naaiv, fai gamh nziex maiv nyanc ga'naaiv weic nzauh jienv junc fai nzauh jienv, ninh mbuo maaih baengc, ninh mbuo maaih nqorngv-famv nyei baengc oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh naaic, ninh mbuo mv buatc hnangv mienh buatc ninh mbuo nor. So wuov zanc hnoi ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo ganh ngorc ninh mbuo ganh. Yiem naaiv domh ziuh naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc ninh mbuo ngorc, mv baac ninh mbuo maaih nqorngv-famv baengc liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo ngorc ninh mbuo ganh. Lingh wuonh yaac fih hnangv nyei oc. Yie bun mbuo mangc taux dorh taux sin nyei zaangc nyei ngorc. Mbuo ngorc mbuo nyei sin hnangv maaih deix mienh maaih nqorngv-famv baengc ngorc sin nyei jauv daaih beiv taux lingh wuonh ngorc nyei jauv, spiritual anorexia. Se ganh baac baac ngorc ganh oc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo ngorc hnaangx nyei mienh oc, mbuo mv dorh hnaangx daaih nyanc. Mbuo lingh wuonh ngorc naaic, mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih nyanc. Mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac fai mbuo mv bun, mbuo mv nyanc Tin-Hungh nyei lingh wuonh, yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv yungz lingh wuonh nyei hnaangx nor. Mbuo mv dorh naaiv daaih nyanc. Weic naaiv Hipv^lu Sou gorngv nor ninh gorngv, weic mbuo mv hnangv domh mienh nor, mbuo mv haih nyanc hnaangx. Mbuo corc mau gorx oix mienh uix mbuo hnangv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, yiem Nzaanc Leiz-Latc Sou, Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Mose gorngv mbuox deix mienh ninh gorngv, oix zuqc jangx jienv, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Ninh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, mbuo oix zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac, fai gorngv longc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh hnangv mbuo nyanc hnaangx yungz mbuo sin. Se gorngv mbuo baac baac ngorc hnaangx, baac baac ngorc mbuo ganh nyei sin nor, mbuo nyei sin mau jienv njiec, mau jienv njiec, maaih baengc aqv. Mbuo ngorc mbuo lingh wuonh, mbuo lingh wuonh ziouc mau jienv njiec, mau jienv njiec. Weic naaiv Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv hnangv nor gorngv. Mose gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc longc hnyouv jangx jienv yie ih hnoi gorngv bun meih mbuo muangx nyei yietc zungv waac. Hnangv naaiv, hnangv naaic meih mbuo haih hatc meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv longx-longx nyei ei jienv naaiv deix leiz-latc yietc zungv zoux. Ninh gorngv, mbuo haiz nyei waac mbuo mbuox taux mbuo yietc doic, bun taux jiex doic, longc mv deix Tin-Hungh waac hatc mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix mienh gorngv, naaiv Tin-Hungh waac hnangv, goiv waac hnangv lorqc. Mose gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, naaiv deix waac 47 yiemc. Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang 47 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv deix waac maiv zeiz weic bun meih mbuo kungx waac. Mv deix waac naaiv mv zeiz gorngv baeqc waac, kungx waac hnangv, bun mbuo haiz liuz ziouc ziangx mienh, mv zeiz orqc. Mv baac ninh gorngv, mv deix waac se benx meih mbuo nyei maengc. Se benx meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo ei jienv naaiv deix waac zoux, meih mbuo ziouc ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem meih mbuo oix jiex Jor^ndaen Ndaaih. Oix jiex Jor^ndaen Ndaaih duqv benx meih mbuo nyei buonc nyei wuov norm deic-bung. Oix ziangh duqv maengc ndaauv, oix gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh benx maengc. Naaiv mv zeiz benx baeqc waac. Weic naaiv gorqv-fiqv nyei orqc, mbuo yietc hnyangx, yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, yie oix orn mbuo gorngv yietc hnyangx mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc jiez sin daaih lungh ndorm zanc mbuo doqc Tin-Hungh waac? Weic zuqc mbuo maaih qangx gorngv mbuo doqc Tin-Hungh waac nor, lungh ndorm zanc jiez sin daaih doqc Tin-Hungh waac biux mengh gorngv bun mbuo gorngv mbuo hiuv duqv da'yietv orqc, mbuo maengc mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc biux mengh gorngv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo doqc Tin-Hungh waac bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc wuonv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo ih hnoi mbuo cuotv jauv mingh mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv sic. Mbuo doqc Tin-Hungh waac orn jienv mbuo hnyouv, nunz jienv mbuo hnyouv, bun mbuo haih maaih qaqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih souv wuonv yiem zien leiz, mv bun jaav nyei jauv daaih haih nduov duqv zuqc mbuo. Weic zuqc ih hnoi mbuo cuotv mingh nor, mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc, maaih deix zien maaih deix jaav haih nduov duqv zuqc mbuo. Cuotv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien, mbuo ziouc mv hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei maengc dorh mbuo. Mbuo mangc taux lingh wuonh caux sin ngorc hnaangx naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Lingh wuonh caux sin ngorc hnaangx weic zuqc maiv maaih yungz maengc nyei buonx gaux bun ninh mbuo nyei sin. Hnangv mbuo nyei sin aah, ninh mbuo dongh nyungc mienh ninh mbuo ngorc, ninh mbuo maaih nyungc baengc nyei mienh aah, ninh mbuo ngorc ninh mbuo ganh sin, liuz ninh mbuo sin aah mv maaih buonx gaux yungz ninh mbuo nyei sin. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo sin ziouc maaih baengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mv yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac hnangv buonx nor yungz taux mbuo nyei maengc, mbuo ziouc mau jienv njiec. Weic naaiv Bide gorngv taux kov sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh nor, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz nor, oix hopv nyorx, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyei nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Bide gorngv mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix fu'jueiv nor, oix zuqc hopv nyorx, mienh tengx mbuo uix mbuo oc. Fu'jueiv naaic mv maaih haaix dauh gorngv yie haih koi Ging-Sou daaih doqc zuqc mienh baeqc. Fu'jueiv ninh mbuo kov cuotv seix daaih naaic, ninh mbuo mv haih zorqv nyorx, ninh mbuo nyei maa zorqv daaih dapv jienv ninh mbuo zuqc baengx uix ninh mbuo. Mbuo kov sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mingh muangx mienh njaaux mbuo, mbuo zuqc muangx mienh mbuox mbuo gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor. Mbuo sienx lauh deix oc, mv daaih gorngv mienh uix mbuo hnangv. Se gorngv mbuo buatc fu'jueiv naaic 50 hnyangx corc hopv nyorx, mbuo gorngv, Ov, dauh fu'jueiv naaic ganh nyungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix duqv 10 hnyangx aqv oc, mv baac corc bun mienh uix nyorx. Baulo gorngv mbuox mbuo, dongh nyungc mienh mbuo horpc zuqc benx fin-saeng, mbuo horpc zuqc benx njaaux mienh nyei mienh, mbuo corc mv haih nyanc hnaangx. Mbuo corc oix zuqc aengx mienh uix nyorx, oix zuqc aengx hoqc da'yietv kang wuov nyungc Ging-Sou. Naaic mv haih hnangv nor, mv zeiz mbuo benx mienv nyei mienh. Baulo gorngv nyei waac hnangv nor. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo oix bun mbuo lingh wuonh mv ngorc, mbuo oix zuqc hnangv fu'jueiv nor, zanc-zanc ceux hopv nyorx. Maaih leiz gorngv zanc-zanc haaix zanc oc, mbuo mangc gaax mbuo fu'jueiv hopv nyorx ndongc haaix mangc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo doqc Ging-Sou yietc hnoi mbu'ziex nzunc, yietc norm leiz-baaix mbu'ziex nzunc oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv horpc zuqc doqc mbu'ziex nzunc, mbuo mangc gaax mbuo nyei gu'nguaaz maah oc. Coqv hoqc cuotv seix gu'nguaaz naaic ninh hopv nyorx mbu'ziex nzunc yietc hnoi naaic. Maaih qangx ninh mbuo daaih hopv maah oc. Hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc hnangv ninh mbuo nor, oix zuqc hnangv ninh mbuo nor zanc-zanc oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyei nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx mbuo mv hiuv duqv, mbuo aqc duqv bun mbuo sienx. Mbuo nyei sienx fim haih hlo haih henv yiem Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo gauh sienx wuonv ninh. Mienh, mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mienh camv nyei yiem mbuo maengc naaic, mbuo zuqc mienv nduov mbuo. Mienv naaic ninh mv ging borqc mbuo camv nyungc lorqc, mv baac maaih nyungc mienv ging borqc mbuo naaic. Mienv nyei gong naaic ninh oix mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac. Ninh oix dangv jienv mv oix bun sienx Tin-Hungh mienh doqc Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh nzauh jienv mienh doqc Tin-Hungh waac, mienh ei, mienh duqv hiuv duqv zien leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh bun mbuo mangc taux mengh baeqc nyei, mienv nyei gong ninh oix dangv jienv bun mbuo mv doqc zien leiz, bun mbuo mv nyanc lingh wuonh nyei hnaangx yungz mbuo nyei maengc, bun mbuo mau gorngv, sortv mau nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo fungc zuqc nzauh. Mienv naaic ninh hnangv nor. Mau nyei mienh yiem ndau naaic mbuo zuqc hnangv nor zuqc nzauh. Dongh henv wuov deix oc, mbuo gamh nziex, mienv gamh nziex naaic dongh deix. Weic naaiv maaih dauh mienh nor ninh mbuo heuc Gallup. Ninh naaic benx zaah, Zaah mienh nyei mienh, zaah gaax lungh ndiev mangc gaax ninh mbuo hnangv nor, zaah gaax haaix nyungc se hnangv nor. Mv dauh lorqc ninh zaah, mbuo doqc taux naaiv ninh zaah ziex nyungc tengx naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc. Mbuo gorngv taux ninh mbuo naaic zaah nyei jauv ninh hiuv duqv nzengc. Ninh gorngv ninh zaah taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh zaah taux sienx Tin-Hungh mienh, ninh naaic buonv-buonc mienh maaih sienx Tin-Hungh mienh, ninh naaic gaax, meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Ging-Sou nyei fai? Buonv-buonc mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv, yie mbuo maaih nyei. Ninh gorngv maaih ziex buonv. Yie mbuo gorngv, o, maaih ziex buonv nyei, ziex nyungc Ging-Sou. Mv daaih gorngv doqc nyei Ging-Sou maaih ziex nzangh ziex nyungc Ging-Sou. Liuz ninh naaic gaax wuov deix, mbuo sienx Tin-Hungh Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac fai? Haaix dauh gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei Ging-Sou naaic Tin-Hungh waac nyei, yie mbuo se sienx Tin-Hungh. Wuov zanc ninh naaic taux joux waac, ninh gorngv, hnangv nor naaic, meih mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Ninh mbuo sekv nzengc, mv haih dau. Ninh gorngv ninh zaah liuz ninh mangc, ninh gorngv ninh zaah liuz mv deix naaiv, ninh mbuo zaah liuz mv baac ninh mv zeiz gorngv haaix dauh mbuox ninh mbuo, ninh gem jienv, mv baac liuz ninh mbuox ninh zaah cuotv nyei jauv mbuox mienh. Ninh gorngv ninh mbuo zaah liuz ninh mangc mi'aqv. Meiv Guoqv deic-bung buonv-buonc mienh maaih Ging-Sou, yietc buonc maaih ziex buonv sienx Tin-Hungh mienh. Meiv Guoqv deic-bung camv mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo maiv doqc. Ninh mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi naaic. Cuotv liuz ninh mbuo daaih buoqc zaangc wuov hnoi, cuotv liuz hnangv ih hnoi nor, mv baac se gorngv ninh mbuo jangx duqv nor, ninh mbuo dorh hnangv. Mv jangx duqv nor, ninh mbuo liemh zungv mv dorh. Se gorngv mbuo jangx duqv nor, mbuo dorh hnangv, jangx duqv mbuo mv dorh. Ninh gorngv taux gorngv mbuo nyei lingh wuonh ngorc gormx fungc aqv. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo haiz mbuo mv maaih qaqv gorx. Se gorngv maaih dauh mienh mbuo buatc butv baengc fai mv haih nyanc ga'naaiv duqv yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc, i hlaax nyieqc, yietc hnyangx, i hnyangx mbuo buatc mau mau deix deix, mv haih zoux haaix nyungc, bueix jienv ndau korng jaic nyei. Mbuo nyei lingh wuonh se gorngv hnangv nor fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor yietc hnoi, yietc hlaax nyieqc, yietc norm leiz-baaix, yietc hnyangx mbuo daaih mv nyanc Tin-Hungh waac, mbuo mv zuqc gorngv taux haaix nyungc oc. Ging-Sou gorngv mbuo mv maaih qaqv gorx, mienv mv zuqc gamh nziex taux. Ih nor mbuo gorngv taux haaix nyungc oc, mbuo gorngv hnangv mbuo nyei win-wangv oc, liemh mv nyanc hnaangx duqv ziex hlaax nyieqc, bueix jienv ndau naaic mbuo fai nor zuqc gamh nziex. Mv maaih haaix nyungc zuqc gamh nziex oc, weic zuqc ninh mv maaih aqc qaqv. Lingh wuonh mv maaih aqc qaqv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox mienv daaih seix ninh, ninh nyei sie gorngv mbuo jangx duqv haaix. Mienv daaih seix ninh. Mienv gorngv, Meih gengh Tin-Hungh Dorn aqv, heuc mv deix la'bieiv benx njuov maah! Yesu dau ninh, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. So yungz mbuo nyei maengc naaic mv zeiz gorngv kungx mbuo zuqc nyanc mbuo nyei sin hnangv, gauh jienv jiex mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo jaa buatc oc. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo zaah mangc oc. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa leih go Tin-Hungh, mbuo jaa maaih sic, jaa buatc camv zuqc, jaa buatc mbuo nyei maengc maiv qaqv. Mv baac mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac jaa nitv fatv mbuo hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, mienv ziouc jaa leih go mbuo. Da'yietv oc, mbuo nyei lingh wuonh ngorc hnaangx nyei mienh, spiritually anorexic nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, mv daan gorngv lingh wuonh ngorc hnaangx hnangv, mv deix mienh naaiv lingh wuonh mv duqv buonx gaux nyei mienh, spiritually bulimics. Janx nyei waac heuc gorngv bulimia oc, se yietc nyungc nqorngv-famv nyei baengc, zoux bun ninh mbuo maiv oix bun buonx yungz ninh mbuo ganh nyei sin. Mbuo hnamv zaaic lorqc, mv baac naaiv maaih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung camv gorx nyei aqv. Maaih haaix dauh mienh nyanc liuz ga'naaiv mv baac mv oix bun ga'naaiv yungz ninh mbuo sin, corc oix zorqv guangc. Maaih nyungc mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei, yaac maaih sienx Tin-Hungh mienh dongh nyungc mienh. Ninh mbuo nyanc liuz buonx oc, ninh mbuo nyanc liuz mv bun buonx yungz ninh mbuo sin. Weic zuqc ninh mbuo nyanc liuz ga'naaiv oc, ninh mbuo lov cuotv mingh, ninh mbuo lom nza'baengx, ninh mbuo bieqc horngc norm mingh, lom nza'baengx liuz lov cuotv mingh, fai ninh mbuo nyanc ndie bun ninh mbuo cuotv mingh, bun yiem ga'sie mv zuqc morc daaih tengx ninh mbuo sin. Naaic maaih naaic hnangv nor. So mbuo buatc nzengc naaiv sieqv dorn camv nyei dongh nyungc, mbuo buatc ninh mbuo jaic nyei, liemh zeih jaic nzengc, mbuo buatc hnangv nor. Lingh wuonh mv duqv buonx gaux, weic zuqc mbuo mv dorh dongh mbuo haiz liuz nyei doz daaih ei jienv longc yungz mbuo nyei maengc. Janx nyei waac gorngv heuc spiritually bulimic naaic hnangv nor. Nyanc hnaangx nyei sin zaangc nyei, mbuo zorqv mbuo nyanc liuz hnaangx, mbuo za'naaic lov cuotv, lom lov cuotv mingh. M'deix hnaangx mv duqv njiec mbuo nyei sin, mv duqv morc daaih tengx mbuo sin, mv haih yungz mbuo nyei sin. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haiz zien doz, mbuo zueiz jienv haiz mienh zunh hnoi-hnoi norm-norm leiz-baaix, mbuo muangx cuotv tuv-nyuv, muangx cuotv dienx taaih ziex nyungc. Mv baac hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, mv dungx nduov ganh laaic duqv gorngv haiz liuz doz gaux, yie mingh zoux liuz leiz-baaix mi'aqv. Mbuo daaih buoqc zaangc naaiv yaauc nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh, zeiz nyei oc. Mv baac mingh zoux liuz leiz-baaix naaic mv gaux. Dongh mbuo mingh buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mbuo haiz nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc dorh cuotv mingh wuov deix juqv hnoi naaic zuqc longc yiem mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Se gorngv mbuo haiz liuz doz hnangv, Mbuo cuotv mingh oc, mbuo mv ei jienv mbuo haiz nyei sic, naaic daaih hnangv mienh nyanc hnaangx nyanc baac liuz mv bun yungz gaax sin lov cuotv mi'aqv, lom cuotv mi'aqv. Lingh wuonh ngorc weic zuqc mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yaakopv se daaih gorngv heuc mbuo oc, maaih mienh camv nyei nduov ganh laaic duqv yie mingh zoux liuz leiz-baaix ih hnoi nor gaux mi'aqv loh, jiex mingh deix juqv hnoi naaic hnangv nor sueih binc yie ganh ziangh. Mingh zoux leiz-baaix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz mingh zoux leiz. Mbuo daaih buoqc zaangc weic zuqc mbuo ginv daaih buoqc zaangc, weic zuqc mbuo oix muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix yungz mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz kungx-waac fai baeqc waac. Tin-Hungh nyei waac naaic benx maengc, ziangh maengc. Maaih deix mienh oix ziangh ndaauv gorqv, Ging-Sou gorngv meih oix ziangh ndaauv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc meih mv dorh hnyouv daaih hoic meih maengc. Sin caux lingh wuonh mv maaih buonc gaux naaic hnangv nor. Weic sin mv duqv morc nyanc nyei ga'naaiv tiuv daaih yungz maengc. Mbuo nyei sin naaic mbuo nyanc njiec gu'nyuoz mingh orqc, liuz nor mbuo nyei sin gu'nyuoz naaic mbuo morc daaih liuz nor benx yungz maengc nyei ga'naaiv yungz mbuo nyei sin. Lingh wuonh orqc, sortv mbuo mv duqv buonc gaux yungz mbuo lingh wuonh weic zuqc mbuo haiz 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 hnangv. Mv baac mbuo mv ei jienv Ging-Sou nyei leiz zoux, longc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv gorngv Ging-Sou hnangv nor njaaux heuc mbuo zuqc hnangv nor ginv, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv jiez sin daaih mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo haiz nor mbuo gorngv, Ov, yie buangh zuqc sic naaiv, lungh ndiev mienh hnangv nor zoux, yie zuotc jienv ninh mbuo zoux hnangv nor. Mv deix mienh hnangv nor zoux, yie ganh hnamv daaih daaih hnangv nor zoux aqv. Weic zuqc mbuo haiz nyei baeqc baeqc haiz, mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh baeqc baeqc sienx mbuo weic zuqc hnangv nor sienx liuz Tin-Hungh haaix jangx mv maaih lamh longc, weic zuqc meih nyei lingh wuonh ngorc hnaangx, meih mau, meih maiv qaqv, meih mv henv, meih nyei sic meih mv haih hnangv nor, haaix jangx Tin-Hungh mv haih tengx meih weic zuqc meih ngorc ninh nyei hnaangx. Meih mv ei jienv ninh nyei waac. Mv daan gorngv ngorc hnangv, maaih deix meih haiz nyei orqc, meih nyei lingh wuonh meih mv maaih buonc gaux yungz, meih haiz nyei mv baac meih mv ei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo nyei sin maiv duqv buonc gaux weic zuqc mbuo lom guangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo hnangv nor, mbuo mv lom guangc lorqc. Mbuo mv duqv yungz mbuo nyei sin. Mbuo nyei lingh wuonh mv duqv buonc gaux weic zuqc mbuo kungx haiz hnangv. Mbuo kungx doqc deix hnangv. Mv baac mbuo mv gengh zien doqc daaih benx hnangv gorngv Janx nyei waac gorngv gengh guenx. Mbuo mienh waac gorngv ziu yiez fei fangv. Maaih eix leiz gorngv mv gunv meih zoux haaix nyungc gong mv baac meih jangx taux Tin-Hungh nyei en. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc mv baac meih jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv meih jiez sin fai meih bueix njormh meih jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh yiem meih maengc. Meih tauv yietc nzunc qiex meih jangx taux Tin-Hungh nzie jienv meih maengc hnangv bun meih haih tauv. Meih hnangv nor nyei, meih maengc naaic zanc-zanc bangc taux naaic hnangv nor. Zoux mbuo zoux guenx meih mbuo mv maaih dauh hnamv taux tauv qiex nyei jauv oc. Zuov taux meih tauv qiex mv cuotv meih gorngv, O, gengh kouv gormx fungc aqv. Mv daan gorngv mbuo kungx doqc hnangv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo se haih ziangh lingh wuonh nyei biouv oc. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux benx lingh wuonh wangc siangx nyei mienh. A'jang mbuo buatc oc, lingh wuonh ngorc hnaangx nyei mienh, lingh wuonh mv duqv buonc gaux nyei mienh. Mv nzunc mbuo mangc taux lingh wuonh wangc siangx nyei mienh. Lingh wuonh hnangv nor wangc siangx oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mouz laanh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo hiuv duqv naaic, Tin-Hungh bun ninh nyei fangx zeiv mbuo. Tin Deic Douh 1 zaang 22 yiemc ninh gorngv taux oc, saeng-kuv zeix daaih mv maaih Tin-Hungh fangx zeiv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic kungx nyei. Yiem mbuo hnyouv naaic maaih norm dorngx kungx nyei. Cuotv liuz Tin-Hungh haih yiem naaic bun mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix. Mv daan gorngv Tin-Hungh bun mbuo buangv hnyouv, Tin-Hungh nyei waac haih bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Haih bun mbuo nyei lingh wuonh dongh mbuo ngorc nyei jauv yiem mbuo hnyouv naaic mbuo ngorc naaic, tungx Tin-Hungh hnangv caux ninh waac hnangv haih bun mbuo haih beuv. Mbuo mv haih la'guaih dorh dieh nyungc daaih weic zuqc camv nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo nyei maengc kungx yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih taux tengx ninh mbuo. Maaih deix lorz nyungc zoux, lorz nyungc zoux bun ninh mbuo ganh kungx gorx yiem ninh mbuo maengc. Mv baac zien-zien nor ninh mbuo mv kungx gorx naaic ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo maengc, ninh mbuo lorz zien lorz naaic Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo laanh laanh mienh benx wangc siangx nyei mienh, benx lingh wuonh domh mienh nyei mienh. Oix mbuo mv daan gorngv hnangv mbuo kov hoqc kov cuotv seix daaih mbuo zuqc hopv nyorx hnangv, mienh njaaux mbuo jiez gorn hnangv, mbuo sienx lauh deix mbuo zuqc jiez gorn hoqc, jiez gorn nyanc, jiez gorn lorz hnaangx daaih uix mbuo ganh. Weic naaiv Hipv^lu Sou gorngv taux ih zanc mbuo horpc zuqc njaaux mienh nyei mienh aqv, mv baac taux ih zanc mienh corc njaaux mbuo. Yie gorngv taux mbuo mingh taux haaix ndau baac weic zuqc mbuo duqv hoqc nongx gorx, mingh taux ndau mienh gorngv heuc mbuo daux gaux mbuo zungv mv horpc zuqc maaih haaix nyungc sic. Mingh taux ndau mienh heuc mbuo dorh Ging-Sou mbuo zungv mv horpc zuqc maaih haaix nyungc sic. Weic zuqc mbuo duqv hoqc jiex nyei, mbuo haih mbuox taux mienh dongh mbuo duqv hoqc nyei. Giduc mienh mbuo yietc nyungc mbuo zuqc hnangv taux lingh wuonh wangc siangx nyei mienh mbuo zuqc hnangv E^saa^laa. E^saa^laa maaih dauh douc waac mienh yiem Loz Ging-Sou heuc E^saa^laa oc, Ezra. E^saa^laa ninh maiv ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Ninh yaac maaih buonc yungz ninh lingh wuonh, weic zuqc ninh ginv oc, weic zuqc ninh ginv nyanc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv yiem E^saa^laa Sou 7 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, E^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc. Da'yietv zuqc ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv E^se^laa longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz-latc, ninh nyanc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mv daan hnangv oc, ninh yaac ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc bun taux I^saa^laa^en Mienh. Da'yietv oc, ninh hoqc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic oc, ninh ganh ei jienv zoux. Da'faam, ninh njaaux Tin-Hungh nyei waac bun taux ninh baeqc fingx mienh. Ninh yaac bun buonc yungz ninh nyei maengc weic zuqc ninh hoqc liuz ninh ei jienv zoux. Mv daan gorngv ei jienv zoux hnangv, ninh aengx bun mienh taux dongh haih hiuv duqv gorngv hnangv nor oix zuqc nyanc. Ninh aengx njaaux taux I^saa^laa^en Mienh. E^se^laa benx nyungc zeiv gorngv lingh wuonh wangc siangx nyei mienh. Mbuo haaix laanh mienh mbuo zunv dingc hnyouv. Se gorngv mbuo zunv dingc hnyouv oix hoqc Ziouv nyei waac, yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo maaih qangx hoqc gormx fungc aqv. Haaix dauh mv maaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, maiv qangx jaiv sin. Yiem naaiv naaic, mbuo buangh Tin-Hungh mbuo yaac maiv qangx jaiv sin oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv kungx deix yietc nyungc oc, se gorngv mbuo ganh lueic mv daaih wuov deix, mbuo maiv qangx jaiv sin. Mbuo nyei jiu-baang oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh waac janx njaaux, mv baac yiem naaiv Wednesday maaih hoqc, Sunday School maaih hoqc, buoqc zaangc yaac maaih hoqc. Haaix buonv nor mbuo duqv hoqc jiex, haaix yiemc mbuo duqv hoqc jiex, porv mengh yiemc yiemc Ging-Sou eix leiz, mbuo maiv dorngx jaiv sin. Mv baac naaiv yietc nyungc dorh haaix dauh gengh maaih hnyouv gengh ziepc zuoqv nyei hoqc Ziouv nyei waac, duqv Tin-Hungh nyei waac yungz ninh mbuo lingh wuonh. Ninh lingh wuonh mv ngorc, lingh wuonh yaac duqv hnaangx nyanc, lingh wuonh yaac maaih buonc yungz ninh lingh wuonh. Weic naaiv ninh nyei lingh wuonh haih henv haih hlo benx domh mienh. Weic naaiv ninh zoux nyei sic oc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh, mv daan hiuv duqv Tin-Hungh oc, buatc Tin-Hungh haih jangx nitv fatv haic ninh nyei mienh nyei maengc. Buatc haaix nyungc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo buatc hnangv sienx Tin-Hungh daaih, haaix jangx sienx Tin-Hungh mv maaih lamh longc niaa, buatc daaih sienx sienx fih hnangv nyei oc, weic zuqc mbuo lingh wuonh zungv ngorc gorx, zungv mv maaih buonc yungz mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo se daaih haiz hnangv nor, mv zeiz nor mbuo buatc Tin-Hungh, mbuo duqv seix haiz Tin-Hungh nyei mueix, Tin-Hungh nyei waac gengh gaam. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nyanc hnangv benx hnaangx nor, Ye^le^mi ninh hnangv nor gorngv. Maiv maaih haaix dauh haih aapv duqv mbuo nyanc. Naaiv yietc nyungc naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mienh heuc nyanc aqv, nyanc aqv, nyanc aqv. Meih mv oix nyanc, maiv maaih dauh aapv duqv meih. Fih hnangv nyei, maiv maaih haaix dauh haih aapv duqv meih doqc Tin-Hungh nyei waac fai dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem meih nyei maengc. Mv baac mienh haih mbuox meih, mienh haih gorngv meih hnangv yie mbuox nor, gorngv, O, daaih hoqc Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou. Mienh haih yuoqc, haih gorngv, haih kuinx nyei. Mv baac meih ganh zuqc ginv daaih, se gorngv jienv bun meih, meih maaih ziangh hoc bun naaic. Se gorngv meih mv jienv bun meih, meih daaih mv maaih ziangh hoc, meih maaih ziangh hoc zoux diuh nyungc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc. Naaic haaix nyungc baac mbuo zuqc weih gormx nzengc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Yiem nor jiu-baang yie sienx gorngv oc, se gorngv yie buangh Tin-Hungh nza'hmien nor, mv maaih haaix dauh haih gorngv, O, yie mv haiz jiex Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv taux, gorngv zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, gorngv heuc yie zuqc mingh hoqc Ging-Sou, oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem yie nyei maengc, oix zuqc lingh wuonh wangc siangx. Yiem naaiv seix zaangc dongh Tin-Hungh bun yie maaih maengc nyei ziangh hoc, yie zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Yie zuqc guangc nqoi loz nyei sic, nyungc-nyungc orqv nyei jauv, waaic nyei sic, oix zuqc zoux kuv sic gan Tin-Hungh. Gorngv ninh mbuo mv haiz jiex, mbuo duqv haiz jiex Tin-Hungh gorngv nyei. Mv baac mv maaih haaix dauh haih aapv mbuo nyanc Tin-Hungh waac, mv maaih haaix dauh haih aapv mbuo doqc Tin-Hungh waac. Mbuo ganh zuqc ginv. Weic zuqc meih mbuo ganh zuqc ginv doqc, mbuo ganh zuqc ginv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc ginv dorh dongh mbuo hoqc nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv oc, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Haiz mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei sic mbuo gorngv dangv jienv. Maaih deix mienh mv dorh Tin-Hungh waac daaih longc. Haiz Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, haiz mienh gorngv pa'li pa'laaix, O, daaih hnangv nor mv baac lorqc, zinh ndaangc nor daaih hnangv nor. Daaux nzuonx mbuo horpc zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv aqv. Mv baac mbuo corc mv gorngv mbuox zien nyei waac mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv haih dorh Tin-Hungh nyei waac mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz, buonc yungz mbuo nyei maengc. Mbuo haiz nyei lorqc, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv dorh mingh longc yiem maengc. Mv daaih gorngv lingh wuonh wangc siangx hnangv, yie oix bun mbuo maaih lingh wuonh sorngx qaqv. Spiritually disciplined. Lingh wuonh sorngx qaqv oc. Hnoi-hnoi mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hnangv nor haih sorngx qaqv yiem mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Hnangv ndie zorc baengc nor, ih zanc mbuo mingh mangc mienh yiem ndie-sai biauv, ninh mbuo baqv jienv ndie, ninh mbuo bungx jienv ndie. Ndie zorc mbuo nyei baengc. Ndie zorc mbuo nyei baengc oc. Doqc Ging-Sou naaic hnangv ndie nor zorc mbuo nyei lingh wuonh, dongh mbuo ngorc nyei, dongh mbuo doqc Ziouv nyei waac wuov naaic yungz mbuo nyei maengc. Hnangv Ye^le^mi gorngv nor, Ye^le^mi Sou 15 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv, Ye^le^mi gorngv, Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyei nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh, yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv nyei waac yie a'hneiv. Ziouv aah! Yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie gengh oix hoqc meih nyei waac. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor. Mbuo mv oix mbuo nyei lingh wuonh ngorc hnaangx. Mbuo mv oix mbuo nyei lingh wuonh mv maaih buonc gaux. Mbuo oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi, oix zuqc doqc Tin-Hungh waac hnoi-hnoi, oix zuqc doqc dongh mbuo doqc liuz nyei, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc se hnangv mbuo nyei sin bun wuov mbuo nyanc nyei ga'naaiv morc daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo mv zeiz gorngv, Orv, yietc hnoi mbuo ganh doqc dangh liuz gaux aqv. Mbuo zoux ziex nyungc mbuo maaih ziangh hoc zeiz hnangv. Corc Tin-Hungh nyei waac jienv naaic mbuo gengh lorz ziangh hoc daaih doqc. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv diuh nyungc jienv doqc Tin-Hungh waac nor biaa buon mv baac mv maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nor maaih gorngv nyungc zeiv saauv jienv maah. Mbuo ganh nyei maengc mbuo saauv gorngv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix lauh, liuz mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hnangv nor. Diuh nyungc mbuo oix nyei nor mbuo maaih ziangh hoc gorx mv baac doqc Tin-Hungh waac mv maaih. Weic zuqc doqc dangh hnangv haaix kouv mi'aqv. Yie gorngv mangc TV oc, mangc TV nor deix baav mienh buo biei mong mv baac mangc mv baac m'zing nyuiz, jaa mangc jaa oix oc. Doqc Ging-Sou nor biaa buon hnangv gorngv mbuo m'zing nyuiz mi'aqv. Daaih zueiz norm sofa, zueiz norm don, zueiz mangc TV zueiz norm don, doqc Ging-Sou zueiz norm don oc. Mv baac mangc yietc nyungc oix nyei oc, nor ziex mong yaac duqv nyei. Mv oix nor m'zing nyuiz haic. Naaic mv zeiz gorngv mbuo gengh hnoi-hnoi doqc Ging-Sou haih yungz maengc nyei naaic mv zeiz hnangv nor. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, meih zoux hnaangx daaih maah, mv dungx nyanc lauh, biaa buon guaih koux daaih lauh jienv baengx nyungc mv dungx ndamv oc, nziuc zungv duqv nziuc tengx duqv meih fai maah oc. Meih zuqc longc ziangh hoc camv nyei zoux meih lai-hnaangx daaih nongx nyei, wangc siangx lai-hnaangx nongx duqv horpc daaih yungz meih sin. Da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc sorngx qaqv. Lingh wuonh sorngx qaqv naaic mbuo discipline naaic mbuo zuqc hnangv nor. Hnangv sin nor mbuo zuqc sorngx qaqv oc, hnoi-hnoi zuqc sorngx qaqv. Yie jangx zuqc jiez gorn yie geh ciping oc, yietc hlaax nyeic jiex daaih naaic, yie geh 10 mai, yie haiz nyei janx-doic gorngv ninh mbuo geh duqv 30 mai, 60 mai yietc nzunc nor. Yie gorngv maaih haaix dauh haih geh duqv naaic camv nor, yie geh 10 mai yietc nzunc, yie daaih haiz tauv qiex tauv cuotv haaix hungh hei hei nyei. Kouv gorx haiz mv maaih ziangh hoc geh. Haiz geh liuz haiz zaux mbai ziex hnoi oc. Mv baac yie jiez gorn geh jienv yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix geh i buo nzunc, geh i buo nzunc. Jiex daaih norm naaiv leiz-baaix naaiv oc, yie caux wuov deix lov geh, yie geh duqv 30 mai i mong. Liuz nyei doic geh duqv 60 mai biei mong. Weic zuqc hnangv nor jiez gorn yie geh mv dien hnangv oc, mv baac yietc nzunc geh camv deix. Yie jiez gorn geh 10 mai, geh 15 mai, geh 20 mai, geh 25 mai, geh camv jiex nzunc 30 mai. Zoux doqc naaiv dieh hnoi oc, yie mbuo geh naaiv, yie oix geh 50 mai. Weic zuqc bun sin haih wangc siangx, mbuo zuqc yietc nzunc zoux deix zoux deix doqc Ging-Sou mv baac hnangv nor. Se gorngv mbuo yietc nzunc mv doqc, jiez gorn mbuo doqc yietc zaang maah, dieh nzunc mbuo doqc buo zaang maah, dieh nzunc mbuo doqc biaa zaang maah, dieh nzunc mbuo doqc yietc mong maah. Meih jaa doqc meih haih jaa oix oc, weic zuqc zinh ndaangc meih doqc yietc zaang naaic haih jangx gaux bun meih oc. Ih zanc meih doqc yietc zaang mv gaux bun meih, weic zuqc meih oix nyanc Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh waac longx bun meih. Meih nyanc hnangv jaax nyanc hopv nor bun meih gengh a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac bun meih njien-youh haic, meih buangh zuqc nyei sic meih doqc orn duqv meih hnyouv haic, meih jaa doqc jaa doqc camv jienv mingh. M'dangv meih sorngx meih qaqv nor, zinh ndaangc geh 10 mai naaiv haiz a'hneiv nyei, haiz meih zaux mbai deix nyei. Ih zanc geh 20 mai naaic zungv haiz mv taux sin, oix zuqc geh gauh camv deix se haih taux sin. Da'yietv oc, mbuo hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc hnoi-hnoi daux gaux sorngx qaqv, lingh wuonh sorngx qaqv oc. Daux gaux fai, daux gaux tengx fai bun mbuo naaic, daux gaux tengx mbuo nyei lingh wuonh naaic hnangv sorngx qaqv tengx sin nor. Sorng mbuo buatc mbuo sorngx qaqv, mienh sorngx qaqv tengx mbuo sin nor, mbuo daux gaux naaic tengx mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo hnangv nor duqv mbuo nyei sin wangc siangx oc, mbuo zuqc sorngx qaqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo mv sorngx qaqv. Zinh ndaangc mbuo nyei baengc maaih deix oc, ziex nzunc maaih mienh nyei naaiv maaih siang-baengc lorqc, zeiz lorqc, mv baac yiem mbuo deic-bung naaic mbuo sorngx qaqv camv nyei oc. Mbuo zoux ndeic yangh jauv ziex norm dorngx liuz mbuo nyei sin naaic zanc-zanc duqv wangc siangx nyei. Taux naaiv daaih mbuo maaih ziex nyungc baengc, weic zuqc deic-bung maaih baengc zeiz, mv baac mbuo ganh nyei sin yaac maaih baengc. Mv baac mbuo mv sorngx qaqv, mbuo mv zoux haaix nyungc nor, mbuo mingh taux ndau mbuo faaux mv dien haaix nyungc mbuo haih kuonx hei nyei yiem. Lingh wuonh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo mv jiez gorn daux gaux, maaih deix mienh gorngv yie daux gaux 5 นาที hnangv, biaa buon hnangv, lorz mv duqv waac gorngv mi'aqv. Se gorngv meih hnamv gaax maah, se gorngv meih sorngx qaqv naaic yietc hnoi naaic meih sorngx biaa buon haih tengx duqv meih nyei fai oc? Fih hnangv nyei oc, daux gaux naaic. Se gorngv mbuo hnangv haaix nor oix bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, mbuo zuqc daux gaux. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv kungx tov tov. Daux gaux mbuo zorqv ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zorqv ziangh hoc daaih ceng ninh, mbuo zorqv ziangh hoc baaux nzung ceng ninh, mbuo zorqv ziangh hoc daaih weic mienh daux gaux, mbuo zorqv ziangh hoc daaih daux gaux weic bun Tin-Hungh nyei kuv fienx haih jangv jienv mingh. Mbuo zorqv ziangh hoc daaih tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo tov daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, weic mbuo nyei jiu-baang doic, weic mbuo nyei hungh jaa, weic ziex nyungc. Se gorngv meih hnangv nor zoux jienv mingh oc, yietc mong mv baac meih daux gaux mv ziangx, weic zuqc meih maaih camv gorngv meih qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, mbuo oix zuqc nyanc lingh wuonh nyei hnaangx, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv oc, mbuo yaac zuqc sorngx mbuo nyei lingh wuonh qaqv, oix zuqc daux gaux. Camv nyei maaih deix ninh mbuo gorngv, yie nyei daux gaux naaic yie nyanc hnaangx hnangv lorqc. Nyanc hnaangx liuz daux gaux, mbu'njormh daux gaux naaic daaih yie nyei daux gaux nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei mienh nor, naaic mbuo nyei hnangv Yesu gorngv nor, mbuo nyei sienx fim gengh hei haic. Weic zuqc naaic mbuo zoux benx leiz mingh hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo yiem maanc sic, Ging-Sou naaiv gorngv, maanc sic mbuo zuqc daux gaux. Maaih leiz gorngv yie niouv jienv cie nqipv jienv m'zing zeiz lorqc. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc maaih en-zingh nyei hnyouv, zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo niouv cie mbuo ziex nyungc. Hnangv hnoi nor yie mbuo daaih zoux gong. Nzunc baav naaic mbuo faix-fiuv sic mbuo laaic duqv gorngv mv maaih haaix nyungc nyauv nor, yie zoux gong mbuo gorngv, Ov, meih lunx jiex dauh, meih henv jiex dauh daaih tengx yie mbuo bouh hieqv. Yie daaih, o, ninh mbuo gorngv yie henv nyei naaiv taaix a'hneiv gorx. Ninh nor wuov zanc ninh mbuo ceng deix nor mbuo daaih mv faix fim aqv. Ziouc zorqv hietv camv gorx lapv lapv jienv ninh mbuo nyei wuov nyungc ga'naaiv, tor nyungc ga'naaiv, mbuo fongv ga'naaiv oc. Nanv jienv tor jienv njiec nor, mv jangx zuqc mangc nqa'haav nqaang maaih dauh janx dingh jienv ninh domh trailer jienv nqa'haav nqaang oc. Yietv njiec naaic zuiz daaih nor buatc janx nyei ga'naaiv. Mv jangx mangc nqa'haav nor zong zuqc naaiv deix kiev daaih zong zuqc yie. Seix gorngv fungc aqv. Mv baac zong oc, liuz mv baac nyei maengc nyei hnyouv hnamv gorngv, O Ziouv, laengz zingh. Zong zuqc zaux maeng nzengc oc. Mv baac corc zong zuqc naaic maeng hnangv, corc mv mun jiex ndaangc. Ziouv, yie laengz zingh meih. Hnangv mbuo niouv cie hnangv jangx baeqv gorngv nor, meih niouv jienv cie mingh janx oc, gaeqv gaeqv nyei daaih zieqv zong zuqc meih, mv zeiz gorngv, O, ih hnoi maengc longx gorx janx zong zuqc mbuo cie. Mbuo gorngv, Laengz zingh Ziouv aac, meih bun fin-mienh dangv jienv, dangv jienv bun yie mv buangh zuqc sic, yie laengz zingh meih. Mv gunv maaih deix gorngv, O, dangh janx dorngc nor mbuo duqv nyaanh aqv. Dangh meih jaang mun yietc seix mv longx oc, zong liuz nqa'haav nqaang nor maaih haaix nor zic bun meih? Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo daux gaux nyei mienh, mbuo maaih en zingh nyei mienh naaic, yiem maanc sic mbuo zieqv duqv naaiv Tin-Hungh. Yie haih mingh haih daaih naaic Tin-Hungh bun qiex tauv. Da'faam nyungc sorngx qaqv naaic zuqc ziu yiez fei fangv. Ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac fai meditation. Ziu yiez fei fangv Ziouv nyei leiz oc. Se gorngv mbuo nyei sin naaic mbuo nyanc njiec ga'naaiv liuz mbuo morc, mbuo morc yiem mbuo nyei sin tengx mbuo nyei sin oc. Hnangv mbuo nyei sin gu'nyuoz morc nyanc nyei ga'naaiv tengx mbuo nyei sin. Mbuo ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac naaic, se mbuo mv daan gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc liuz Ging-Sou, mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz hnangv oc, mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih hnamv taux, liuz dorh ninh nyei eix leiz daaih longc yiem mbuo nyei maengc hnangv nyungc zeiv oc. Se gorngv mbuo zuqc ginv haaix nyungc fai mbuo zuqc zoux haaix nyungc, liuz mbuo duqv hoqc liuz ih hnoi oc, mbuo gorngv taux yiem mv maengx mbuo hoqc taux gorngv mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, mbuo zuqc zuotc mienh gan longx Tin-Hungh nyei mienh nyei nyungc zeiv, mbuo zuqc zuotc dongh gan longx Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei nyungc zeiv. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh ih hnoi oc, mbuo haiz mienh gorngv taux gorngv, O, mienh hnangv nor zoux hnangv nor zoux orqv nyei sic, mv baac buatc ninh mbuo duqv longx nyei sic. Mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv mbuo, Yie zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, zuqc zuotc gan longx Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, zuqc gan Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei nyungc zeiv. Hnangv nor nor yie mv haih zuotc dongh deix mienh. Yie haiz baac naaic mv zeiz gorngv bun yie hnyouv haih nyunc taux fai gorngv hanc taux dongh oix nyei sic. Yie mv hanc taux naaic, naaic mv zeiz, naaic mv zeiz nyungc zeiv bun yie zuotc nyei sic. Naaiv meih ziu yiez fei fangv Tin-Hungh waac hnangv nor. Meih mv daan gorngv meih hnamv taux zanc-zanc hnangv, mv baac meih haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem meih nyei maengc, weic zuqc meih hnamv taux ninh nyei eix leiz, nyungc-nyungc meih buangh zuqc nyei sic, Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv taux naaiv deix jauv. Se gorngv meih hnangv nor zoux nyei mienh oc, meih ziu yiez, meih hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, meih hnoi-hnoi daux gaux, meih ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh, meih ziouc benx hnangv Ging-Sou gorngv, Singx Nzung Sou da'1 zaang da'3 yiemc oc, meih ziouc hnangv diuh ndiangx zuangx jienv ndoqc hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh-normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Maaih camv nyei oc, mbuo nyei maengc mbuo buatc mv duqv longx oc, weic zuqc hnangv haaix nor? Mbuo mv caux Ziouv gorngv waac, mbuo nyei lingh wuonh ngorc. Mbuo mv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc mbuo haiz liuz mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Mbuo yaac mv ziu yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic mbuo buatc mv duqv longx, buatc mbuo caux mbuo nyei maengc caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc buatc fih hnangv nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, yie nyei maengc se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nor, yie mv hiuv duqv haaix nor. Yie buatc mv fih hnangv oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh yiem yie nyei maengc. So yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, yie mv hiuv duqv haaix nor. Yiem naaiv seix zaangc dorh haaix nyungc daaih njaaux hmuangv doic? Yiem naaiv seix zaangc nyei maengc naaic mauv taux haaix nyungc? Mv baac Tin-Hungh oc, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mbuox yie gorngv, yie nyei maengc nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic, meih oix zuqc liuc leiz meih haaix nor ziangh yiem naaiv seix zaangc, bun meih liuc leiz ziangh yiem naaiv haaix nor ziangh, bun meih taux tin-dorngh meih haaix nor ziangh. Meih nyei mauv, meih nyei mouz deic yiem naaiv baamh gen oc, se dongh oix zuqc dongh yie nyei mauv, yie nyei mouz deic. Tin-Hungh nyei mouz deic se oix bun kuv fienx gormx lungh ndiev, mv oix bun haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun laanh laanh mienh duqv haiz kuv fienx. Hnangv nor naaic nor mv baac benx nyei mouz deic. Mauv bun mienh oix hiuv duqv kuv fienx, bun mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Taux tin-dorngh oc, mbuo sienx gorngv haaix nyungc mienh laengz zingh jiex meih? Yiem naaiv seix zaangc meih mbuo haih bun nyaanh tengx mienh, mbuo haih zoux ziex nyungc tengx mienh oc. Mv baac se gorngv mienh mv duqv mingh wuov tin-dorngh, meih sienx gaax ninh mbuo haaix nor laengz zingh meih? Mv baac meih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, yie sienx gorngv maaih hnoi ninh mbuo taux daaih mbuox meih gorngv, laengz zingh meih, meih tengx, meih mbuox yie taux kuv fienx. Yie duqv taux naaiv daaih oc, se weic meih nyei en. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih, meih liuc leiz taux yie mbuo. Weic naaiv taux yie hnyangx-hnyangx oc, Yesu cuotv seix ziangh hoc mbuo mv zeiz gorngv mbuo houc Yesu cuotv seix, mv baac mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo duqv zipv nyei en, mbuo aengx mbuox taux mienh. Mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh maaih lingh wuonh ngorc, maaih deix mienh lingh wuonh mv duqv buonx gaux, maaih deix mienh lingh wuonh mbuo hnangv nor hoqc taux gorngv lingh wuonh wangc siangx. Liuz mbuo mangc gaax lingh wuonh hnangv nor sorngx qaqv, mbuo hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou da'1 zaang ninh njaaux taux mbuo gorngv bun mbuo hnangv nor, bun mbuo nyei lingh wuonh mv ngorc, bun mbuo lingh wuonh maaih buonx, bun mbuo haih wangc siangx. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mv nyungc mienh ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, ninh maaih hnyouv oc, ninh gorngv, Mv nyungc mienh ninh gorngv taux gorngv dongh lingh wuonh mv ngorc nyei mienh, lingh wuonh wangc siangx nyei mienh, ninh mbuo mv caux mienh waaic mienh, ninh mbuo mv muangx orqv nyei mienh. Daaux nzuonx ninh mbuo ziux yie fei fangv, ninh mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Oix zuqc gengh jorm hnyouv hoqc taux, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv taux gorngv Baulo ninh gorngv taux, ninh gorngv maaih deix mienh gorngv mbuo mv horpc zuqc hoqc linc sin zaangc qaqv mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo nyei oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'betv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo gorngv mbuox, gorngv taux gorngv hoqc linc sin zaangc nyei jauv, exercise naaic oc. Hoqc linc sin zaangc nyei jauv naaic tengx duqv deix baav nyei. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh, spiritual exercise, spiritual discipline, naaic gauh longx jiex, gauh jienv jiex bun mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnangv nor jienv oc, sin zaangc naaiv yiem naaiv seix zaangc hnangv, mv baac hoqc lingh wuonh nyei jauv, gan longx Tin-Hungh jauv naaic yietc seix yietc liuz. Weic naaiv ninh gorngv oc, yiem Ti^mo^tai ninh gorngv hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc, ninh gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Gan longx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv ih zanc hnangv, mv baac nqa'haav hingv wuov seix zuqc fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mbuo gauh qiemx hoqc linc gan longx Tin-Hungh, fai goux longx mbuo nyei lingh wuonh, dorh mbuo Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hoqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Mv haih nor gorngv mbuox lorqc. Mv zuqc gorngv taux horpc zuqc nor zungv horpc taux gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc daux gaux hnangv mbuox mbuo nyei fu'jueiv, cuotv seix daaih fu'jueiv oix zuqc hopv nyorx. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc hopv nyorx, ninh mbuo ganh nyiemv ninh hiuv duqv aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh gorngv zuqc doqc Ging-Sou, zuqc hopv nyorx naaic, haaix jangx mbuo fu'jueiv zuqc nyanc hnaangx, zuqc hopv nyorx, zuqc nyanc ga'naaiv. Yie hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih fu'jueiv nyei, mbuo nyei fu'jueiv faix ziouc mbuo mbuox nyei lorqc, O, nyanc hnaangx, nyanc hnaangx oc. Domh mienh mbenc ziangx hnaangx nyanc oc, nyanc aqv. Doqc fu'jueiv zoux hungh zoux kaeqv, heuc ziex nzunc mv daaih nyanc. Zuov taux ninh mbuo hlo deix oc, meih mbuox ninh mbuo nyanc mv nyanc, ninh mbuo ganh nyanc liuz, zuov taux ninh mbuo ganh nyanc, ninh mbuo ganh lorz. Dieh nzunc ninh mbuo hiuv duqv mbuo nyanc nor, ninh mbuo ziouc daaih nyanc aqv. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc gorngv mbuo gorngv zuqc doqc Ging-Sou yungz mbuo lingh wuonh, oix zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac bun mbuo nyei maengc haih maaih buonc yungz mbuo nyei maengc, oix zuqc ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Mv baac Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc bun mbuo jangx jienv. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin naaic mbuo dorh haaix nyungc, dorh haaix nyungc oc. Weic zuqc mbuo nyei sin naaic mbuo dorh bun ndie-sai zaah. Ndie-sai hnangv nor gorngv mbuo ei jienv zoux. Mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc dorh bun Tin-Hungh nyei waac zaah. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei sin mbuo heuc ndie-sai tengx zaah oc, mv baac mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mbuo ganh zaah mangc gaax. Singx Lingh bun caux mbuo yiem mbuo nyei maengc nyei mv dauh Singx Lingh naaiv oc, ninh haih bun mbuo zaah duqv cuotv, zaah duqv toux, zaah duqv hiuv. Gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ngorc hnaangx nyei fai, ngorc buonc nyei fai, fai mbuo nyei maengc naaic mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai, fai mbuo nyei maengc mbuo daux gaux nyei fai. Yie gorngv mv zeiz gorngv oix orn mbuo hnangv, mv baac oix mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo laanh laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaiv oc, laanh laanh mienh ndorm-ndorm jiez sin daaih doqc Tin-Hungh nyei waac, laanh laanh mienh daux gaux, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daux gaux. Mbuo mangc gaax oc, mv lauh nor mbuo haiz mbuo laangz mienh gorngv norm jiu-baang naaic ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh, weic zuqc nyungc-nyungc ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh. Ninh mbuo maengc ninh mbuo buangh zuqc sic nyei lorqc, mv baac ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac ninh mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo zoux sic daaih maaih lamh hnamv nyei. Mv zeiz hnangv mienh zoux sic maiv lamh hnamv. Naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo dorh ninh nyei maengc waac daaih yungz mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo caux ninh jiu tong daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv taux Ko^lin^to Sou da'faam zaang 16 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. A'jang gorngv mbuox mbuo, zungv horpc zuqc yie gorngv mbuox mbuo, hnangv mbuox mbuo fu'jueiv zuqc nyanc hnaangx nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, mbuo oix zuqc zaangh Tin-Hungh doz buangv nzengc mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Yie gorngv nyei waac se benx kuinx nyei waac bun taux mbuo ih ndorm oc, heuc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, heuc mbuo yungz, mbuo zaah mangc gaax, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei fai? Mbuo lingh wuonh, mbuo sorngx qaqv nyei fai? Mbuo lingh wuonh mv daan gorngv wangc siangx, mbuo wangc siangx mbuo naaiv zoux, mbuo lingh wuonh duqv buonc gaux nyei fai? Mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx nyei fai? Hnangv sin zaangc nyei fai? Zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc mv nyungc mienh nor, mbuo buatc, yie buatc maaih i muoz sieqv, ninh mbuo ngorc ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo korng jaic, Janx gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo daic aqv. Mbuo daic aqv, se gorngv mbuo mv zoux, ninh mbuo dorh mingh taux wuonx jienv norm dorngx, oix zuqc uix ninh mbuo, ninh mbuo mv nyanc, maeqv zuqc baengx ninh mbuo mv nyanc, fengx bieqc fengx cuotv ninh mbuo domh mienh oc. Zoux gorngv ninh mbuo mv haih fungc zoux ndoh jienv, mbuo gengh daic aqv, mv haih nor zoux, ndoh jienv bungx nzauh wuom bieqc, yungz ninh mbuo maengc. Ninh mbuo dongz bieqc dongz cuotv, ndoh jienv mv haih dongz. Maaih mienh hnangv nor nyei sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo nda'haaix oix ninh mbuo nyanc, nda'haaix oix ninh mbuo hoqc, mv baac ninh mbuo mv hoqc. Ninh mbuo maengc yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi jiex hnoi, mau jienv njiec. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo oc, bun mbuo haih fingx jiez daaih dongh mbuo haiz nyei. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, maiv dungx nduov ganh. Laaic haiz liuz doz zuqc gaux aqv. Daaux nzuonx mbuo zuqc ei jienv zoux. Zorqv mbuo mv ei jienv zoux naaic hnangv mbuo mangc oc, jiex a'ndorm jiez sin daaih mbuo maaih deix mbuo mangc mbuo hmien, mangc gingx liuz buatc ga'naaiv ndunh naeqv jienv naaiv hmien. Mv baac gorngv ih ndorm yie mv nzaaux hmien, baac baac mingh ndiev loh sueih binc naaiv mv zeiz oc. Maaih deix bueix njormh liuz zeih zaanh naeqv jienv zuqc baengx sueih binc naaiv yie mv mingh aqv, mv nzaaux hmien mingh aqv. Mv zeiz. Mbuo jiez sin mbuo mangc liuz mbuo ganh mbuo nzaaux nzengc. Nzaaux nzengc mbuo hmien, mbuo zieqv duqv mbuo hnangv haaix nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo mv ei naaic hnangv nor nyei, buatc mbuo ganh nyei maengc hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo lingh wuonh ngorc gorx, mbuo lingh wuonh jaic gorngv, mv baac mbuo mv guen mv goux mv gunv taux. Zoux tov Tin-Hungh bun mbuo haih guen, haih gunv, haih goux taux mbuo ganh nyei lingh wuonh, bun ninh haih wangc siangx. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo lingh wuonh haih wangc siangx weic zuqc Ziouv bun yie mbuo wangc siangx. Meih zoux ndie-sai, ndie-sai mv daan gorngv meih zorc yie mbuo sin, meih yaac zorc yie mbuo lingh wuonh. Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih doqc Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv daan gorngv haih muangx Ziouv nyei waac yiem meih nyei Ging-Sou, yie mbuo yaac haih caux meih gorngv waac yiem yie mbuo daux gaux nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo laanh laanh mienh jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo benx Giduc nyei mienh, yie mbuo zuqc horpc zuqc a'hneiv meih nyei waac, horpc zuqc jorm hnyouv taux meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh mienh aqc duqv bun yie mbuo jiez gorn. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh yie mbuo namx hnyouv, bun duqv yie mbuo haaix nor jiez gorn doqc fai ni, yie mbuo haaix nor jiez gorn daux gaux fai ni, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo sorngx qaqv nor, jiez gorn mv dien mv dien, yietc nzunc zoux deix nzunc zoux deix, liuz yie mbuo haih zoux jienv mingh, se daaih haih benx domh mienh nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo hnyouv. Ging-Sou gorngv meih nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic. Se gorngv yie mbuo gan longx Ziouv nyei, Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv. Se gorngv yie mbuo mv gan longx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux, nzopv taux norm-norm dorngx. Mv baac Zaangc Diex, meih Ging-Sou, meih nyei waac gorngv cong-mengh nyei mienh hiuv duqv Ziouv nyei waac haaix nor njaaux taux ganh. Buatc wuov ndaangc maaih sic, buatc haaix nor zuqc yienc, ganh ganh yienc. Mv baac hngongx nyei mienh hiuv duqv wuov ndaangc maaih sic, hiuv duqv Ziouv nyei waac haaix nor njaaux, mv baac hngongx jienv mingh liuz zuqc kouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo ginv cong-mengh, ginv Ziouv nyei waac, ginv bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.